Nang kong deih tawntung hi. Gige ta lo, lungnopna hong pia thei a dang om lo. Kong deih hi, nang kong deih hi. Nang kong deih tawntung hi. Thupha hong pian Topa aw, nang kong zuan hi. Nang kong deih tawntung hi. Naitak kei kiang, ze-etna nong zo lo, nang hong nai ciang. Kong deih hi, nang kong deih hi. Nang kong deih tawntung hi. Thupha hong pian Topa aw, nang kong zuan hi. Nang kong deih tawntung hi. Nuam leng dah leng, lungkhamsa mahmahte, nang hong tan leng. Kong deih hi, nang kong deih hi. Nang kong deih tawntung hi. Thupha hong pian Topa aw, nang kong zuan hi. Nang kong deih tawntung hi. Hong thuhilh hi. Lungkhamsa a phate, lungkhamsa a phate, hong maisak in. Hong maisak in. Kong deih hi, nang kong deih hi. Nang kong deih tawntung hi. Thupha hong pian Topa aw, nang kong zuan hi. Nang kong deih tawntung hi. Nang kong deih tawntung hi. Siangpenpa aw. Siangpenpa aw. Nang a tak hong hi ning. Nang a tak hong hi ning. Tapa, Pa aw, kong deih hi, nang kong deih hi. Nang kong deih tawntung hi. Thupha hong pian Topa aw, nang kong zuan hi. Leitungah i nuntak hun sung khempeuh ah Pasian tonpihna tawh a nungta hi a, Gabengte in ah kum 25 Silver Jubilee a bawl lai-in ah la sak ding tak ciangin ah vantung gam pen nuam mahmah hi. Ei tua lai munah a tung dingin ah ngak ding ciamte hi hang. Ahi hang ko ut nai kei ung ci-a a ngen a mipi a nih zaizai bangin ah hong kidong hi leh kuamah pai nuam nai lo dingin a pi. Inntek Vangkua Sia Kap Tawng hong nusiatna ciangin ah ama hong nusiat nungah tuni na na ka pe pawlpite in ah tutpihna khat i nei nuam hi. Inntekte in thu ngen tak ciangin ah inntekte in khua mun thum nei ci. Heilei tawh, Dolluang tawh, Tahan tawh ci. Ken Dolluang teng pai ciang bang ngen ka hiam cih leh, Sia Kap Tawng pen Heileite bek hi lo e, Dolluangte zong ahi ci. Na cingte khawng tam theih lo ding. En a tangval lai khawng ko a pate Pa Cin Suang Cinte, inntekte pi khawngte ko innkuan khat a bang kai uh a na sem khawng. Ko Dolluang Bawlzang maw, khua khat dan a om hi na. Tua ahih manin a ko zong kei lampang panin zong ken khuapihte dan a tua leh. Ka khuavengte uh Dolluang teng pai ciang, ei khuate tam hong pai hiam a ci kai ve kei bang. No Heileite in ko pai na ci bang ko lamte in zong, Sia Kap Tawngte pen ko a tua. Ka hih manin a itna kibang hi cih zong tua a masa in ko lak nuam ing. Leitung pen i pian tak ciangin ah a kiciangtan nuntakna hi-in ah, a kisehsa nuntakna ahi kawmkal ah tuni mimal innkuan nuntakna sungah nupa ahihnate innkuan sungah, khangluite in lukham tuptan ci-in ah, lukham tuptan pen leitungah haksa pen hi ci-in ah khangluite in gen a. Dena inntek nu tawh ka kimuh tak ciangin ah, Nu Cing aw, nang a pan hi ci ei, ko zong nidangte a sin toto ding hi hang, i vekpi in a sin khawm ding hi hang ci-in ah ka ngen bangmah in ah, inntek pangkua le tuni in ah ei nupa a kim laite in ah i vekpi in i sin toto ding, meingawh na cih pen i vekpi a sin khawm ding, numeite in sin masa ding maw, pasalte in sin masa ding a kithei lo kawmkal ah inntek pangkua in ah Sia Kap Kang nusiat takte Nu Cing tu in ah meingawh na kisin ding hi ta hi cih zong a kipulak khawm hi hang. Lai Siangtho mun khat kong sim ding a, tua khit ciang hun a thungen Upa Nang Sian Thang i omna ciat pat ci ni maw? Upa Nang Sian Thang in thungetna hong nei ding a, tua khit zawh ciangin ah i vekpi in la i tut lam mansa ni, 228. Tua ciang inntek hun nget le bangbang. Tua khit zawh ciangin ah inntek a ding thungetsakna hong neihsakna Reverend Nang Ngo Thang maw, Sia Thang in hong neihsak ding a, tua ma-in ah la 303 i sak ding hi. Tua khit zawh ciangin ah Lai Siangtho tawh hanthotna Kawlpua kem siapa, tua khit zawh ciangin ah mihon la khat sa in, 301 sa in tawpna thu ngetsak dingin ah, Upa Bi Pau ci ni, Bi Pau ci leng thei pau bang mate, Singsen Kai pa, Pa Pau in ah, Upa Cin Kan Pau in ah tawpna thu ngetsak in ah, tua leh i mante kote hong thumna tawp tunte mansak ni ci ken, tua teng thu masa nong pulak ning ei. Lai Siangtho mun ka dong sim ning. Hih leitungah a piang thu khempeuh Pasian in ama pian hun ding a, a sehsa honin a piansak ahi hi. Suah hun om a, sih hun om hi. Suan hun om a, bawhkhiat hun om hi. Ngawh hun om a, khoih hun om hi. Phelh hun om a, lam hun om hi. Kah hun om a, nuih hun om hi. Dah hun om a, lam hun om hi. Lupkhop hun om a, tuamlup hun om hi. Kikawi hun om a, kikhah hun om hi. Lai Siangtho cih bang lian hi-in ah, inntek bangkua i lupkhop hun om a, lupkhop nawn loh hun om hi. Dah hun om a, nuih hun om hi ci-in ah, Lai Siangtho sung om bangin tu laitak i pulkhak van ngiat khempeuh Topa tungah suan ni cih hong pulak nuam ing. Unau thungetna, Upa Nang Sian Thang thungetna nei sak ni. Halleluiah, ka Pasian, Topa nangman na tate thupha nong pia a, Topa nangman dam lo natna tawh Topa nangman na ciangtansa ka it mahmah uh, Topa nangman Sia Kap Tawng in a nusiat laitakin dahin kapin thumin ta in om mah ta se leng, Topa nangman tuni-in na tate a diakdiakin Topa nang inntek ah Nu Cing ahi zongin Topa nang tapa tanute a kipan sanggam laizom Topa a dah a thum a tau khempeuh nangma thu tawh Topa nangman kihehnem zo ngiatin, tuni-in pawlpite in itna le veina tak tawh Topa hehnep hun, hun nihna Topa nangman tuni-in nei ding ka hih manun, hihte sungah a kisa late, a kingen thute khempeuh in inntek mimal a dingin, a dah kapta dah dingin Topa nangman tuni-in hehnepna kicing, Topa nangman dahnepna kicing a suak dingin nangman thupha hong sak ngiat ta in. Jesu min tawh ka hun ka vai khempeuh na khut sungah apin thu kong ngen kong biak Topa ka Pasian aw. Amen. 248. Dana lungkhamna tun ciang Topa hong samna ngai in, a zi Topa thupha om in, tuni na kiangah pai ning. Kei hong pai ning, kong pai ding hi, Topa thupha sang dingin. Kei hong pai ngen nop bangbang comment na hel ding ahi zong in lian tau ni. Ka ci uh la, kei zong kimukhawm nam loin, bang ciang zong soi na manei le a hun a kipit ta sawm co suak tawngin kei zong ding tawh suak sa tawng ei. Nina lungdamna ci lo ka si lum lo hi ci na sang sa nuam zel ing ei. Tuni na zong a masa in ah tuni hun nuam tak khat kiten Pau Luang tawh kisai in, Pau Luang tawh kisai in hun nuam tak in hong bawl thei sia tak ciang tu tak in ah, buaipipi mah in maw tawh hi bang. Ko innkuan nong in nau le Topa na zahtak nau tawh hun khat nong bawlpih le uh zong lungdam mahmah ung ci a tak in ah, lungdam mahmah ung pulak ing. Soi ung ci leng bel tampi om o, lungdamna ci lo. Kei ni na. Nuntakna kai tu ciang na, ai ci nge. Topa hong piak thupha hang mah tawh tu ciang kinungta, kicinna nei lo, hihzawhna nei lo hi mah leng Topa hang mah in kuamah tawh nang hi cin nang tei in tuni ciang dong pawlpi u le nau le le phung in ah, hong uap in nong hihna uh pen lungdam kong sim lo na om lo hi ci. Lungdam nang ko in. Ina, dang ciang nu ten zong lungdam om le zong. Am so lai ni hen lan. Kei bang bel, ka thei tampi tak se zong ka lungdam hi ci. Ina tuni na zong i soi nop tampi tak om, zong ka ding taktak leng zong. I mi ngaihsutna dei zel in, tua bang ciang. Eimah bek hong bel, phu nainai napi din taktak ciang bei tuai, tuai ina. I soi nang kisoi sei lo in. A yang na sem po pen. Ang tel siam ing, pawlpi upa, siate a kipan. Unau i le hi mah ina ka lungdam hi, tuni na zong. Hi bang ina, ka cih mah bang ina, haksatna le buaina, kuamah tek, bang kuamah tawh kibuai tek, kawmkal ah, innkuan, nong un nong lei nau tawh, hun tangtang i tong pen ka lungdam hi, ci. Lungdam nang ko ing ei. Sen tampi om o, ina, bangbang hi leh. Tuni na zong, Topa tate vaihawmsak, ni lo, ni tong. Tampi tak ba lai tak teh, dan tak ciang ina lam teng ina, kam khat tek nen hong kalsat ung. Ni lo pian hong kalsat ung tu, hong khawm masa nuam lai ngei. Mawtaw, ina, tampi tak om lai hi man ina, lunglepih lai un ci zong ko nuam in. Ci ciang ina, Topa hang man thupha hong pia in ngam ah, u le naute vaihawm sa mah zong, i nek ding zing le sa i om lai ina, zing ciang, hong soi pai mai tong in, thungetna khat, pawlpite tungah huam ngenna om lai veu in. A hun bel kimuhkhopna zong a mu ven. Na ei za hong ci lo hong hiam, inntek kam kikup mai hi leng, na i sum hong hi leng, i tak a nawng ina nei khawm leh leng ci khat. Lungmuanna nei ve hangin, tu sungah panmun lenbuk mah mawtaw lungmuan ve hangin, tu khat zong kipulak sam loh hang, a kipulak toto hi ve hangin. Tu khat mawtaw, tu khat kipulak nuam hi ngei. A hun in bel kikhop leng hi tawn tua hi pai. Inntek teng lungmuan lung ci mawtaw. Ina, hin, mihingte bel kiduhhuap toto. Ka cih mah bang ina, Topa hong piak thupha in lungdam ko zo lo napi in, i mailam in mah, Topa hong piak lungdam hong sak in mah, thungetna mah lungmuan zel hi man ina. Tua sung hong pulak mah bangin, thu nong etsaksa om man uh ah, thu nong et tawh sisakna hi hong dong uh lung. Tua hi takin ah, tua sung hong soi mah bangin, Mangpite innkuan maban, Zangkung ah siamnu, Lian Sian Siam hi a, Lian Sian Siam, keimah min tan hi e. Keimah ka min tan hi. Ciang Khai Khai, a bante inn a om ahi, Thate in zongin Khup Cingte Mosaksa, Bawbite in kum bante ka Topa lamdang taka thupha pia nangmah zong tun hong etpih to ung, lungmawh toto lai hang ci. Lungmawh toto lai hang ei. Ka lungdam, lungdamna sim lo. Ka soi ung soi ngei tuni na zong ka cih mah bangin ah, pawlpi upa siate in le i kawmkal in ah, Topa na itna uh le ko nong itna uh tawh hih bangin ah nong piak tam tawh ka lungdam hi. Ka lungdam mahmah hi ci mah tawh. Lungdamna le tangvoite a kawm a tek in ah, dan tak ciangin ah i nek i dawn in tampi tak i tu i tate mai hong sak om lai hi manin ah, tu lai panin ah i deih tek nen kalsan un ci. Tu ciang hong hi mai ven maw tawh i soi nop tampi om ven. Ya a nute pi tute hong soi nop lo hong om leh soi lai mai ni uh le kei tu bang dan hong hi mai ve ka soi nop teng tu beng buang in ah. Sihseihna hih hun vei tampi tak a om hangin ah, Topa in i hun le nite hong cingsak pohpoh le a kisih zong hi tuan aw. Ahi hangin ah dam mahmah hi, ka u pen hoih mahmah ta hi. An zong ne in ah a thate zong om hi cih kawmkal ah i dam mahmah laitakin i lungnop, hong lungnopsak nang cing maw le. Tua dan tengah na om dan nuam lo hia, na ngim lei hia, ci leng zong nuam ei, ngim lei sa mong ei, cih teng tawh tu bek mah hong don zen. Zite tate cih ciang i ngilkial, i dangtak tung mah hong khual ngongno. An na ne hiam, an ne in aw, tu bek mah hong hopih zel in ah, tua teng tawh a dam mahmah laitak a hong nusia hi mai pa pen. Hong kituai ziau, ci dih ta, hong kituai ziau in a lawl hong ciak in tua teng tawh haksa vet lo a, ihmu nak damdam a lawl a ciak leh ciang pen zong, aw, u na om dan nuam lo maw, oxygen kisam hia le cia tu ka van uh zong, hei lang hong zong bulh man tuan a vung, ka kisawi teng uh tu zong a bulh man zong tuan a vung in ah. Ka cihnopna pan Topan i nana zong i hun hong cingsak lo le a kisih zong hi tuan lo. I na veto zong Topan eite i hun hong cingsak nak le i na om, i na veto zong a kipai ing hi. I hun tek a cin ciang kuamah i kikhitseih om lo ahih manin ah, mihing lam pan ahih le bel ka u bang bel a nat sawt sa en maw, ni khat a tawl ciang nimsa lei i hih ciang a sawt sa maw ci ni sawt sa. Ni nih ni thum nipi khat hong fak ciang tawl si te maw ci-in sawt sa. A kum a hong pai ciang sawt sa. Kum nih kum sum hong pai to sawt sa, a kum li bang cin ciang maw to u ngim teitei cih tawh hi na, ahi hang mihing lam pan ka kingaihsut ciang kihawm sawsawh in, na deih zah in hong kem zo lo, ka cin lohnate hong maisak o cih bek mah tawh hun a bebei hi mai in ah, a om ing mah in zong a sinsate in zong sei tawh cin kingaihsusun mah hong sam in bek mah in zong kizam ah, ahi zongin ah amai dinmun, amai kisapna sempo ah Kha Siangtho Topa Pasian hong ding a, ka nuta teng un, ka makte uh tawh, ka mote uh tawh Topa in ah cidam taka hong kem a, amai sungah hong pattah nasa ahi. A pa bel hun ka bawl uh ciang, Pasian kammal nangmau tektek mah in sim un aw, nangmau na sim uh leh na ngal hiam uh hi. Topa lo in leitungah lungmuanna om lo hi cih pen innkuan sungah hong soi tawntung ahih manin ah, tuni ka tate kiang ka cih mah bang, Pa na phawk sial un ei, Lai Siangtho ka sim loh phamawh ei, Pa i hong sawl hi ei, hong pattahna hi ei cih pen ka taten zong omna ah phawk tawntung in thu nong ngetsak ding zong deih veve ting. Tua ciang i leih i ngaih leih manin zong ka a khelh, mau khelh lam le zong Topan hong maisak nang zong thu hong ngetsak un, ahi hang hiam cih leh hong it ing hong ngai ing ci-in ah i kah ciangin ah zong i kapkhial, i kapkhial. Topa i tawh a kituak lo i kah hong zong om. Nuai tua ka kah hong leitung vaite ei ci ei le ei zong kiphawk maw. Aw Topa hong maisak o, kei cih hang a piang la hi lo a, ai kei tua bang hong a kap cih hong zong ei zong omkhiatna mawhna tampi Topa mai ah hong maisak, hong thu ngetsak un lan ciang ka soi nop mahmah khat ah kum 4 bang nan en sawtsa mahmah in ngimsa i ciang hehpih huaisakna tawh sawtsa. Ahi hang ka kepna zong kicing kisa tuan hong kong kepkhiat a om le zong maisak in ci a, yang kei lam pan pen ka hih seih zah phatawp mah tawh Topan hong cidamsak in, hong kem zosak i cih lanlan ciang zong a kem zo mahmah tawh a kibang i cin lohna mah zong om veve tawh, ahi hang it lohna ngaih lohna cih kammal tawh zong kipaih zong om tuan lo. Topa in hih ciang hong kemsak lungdam, kum 71 val kum i sung a lut a dam khawm lo tampi tak om ka kiten zawh uh tung kum 35 a phana sungah tangah pakhat mahmah in ah ka kiten pan kipan in ah ka naute mah a ze a mawl mah a cing lo teng mah hong pattah toto hong khoi to sasak in ah hehpih huaisa mahmah a pa pen ahi hang hiam cih kei zi a hong neih kei hong pattah nuam ka sanggam teng pattah nuam hong kem to hong khoi to nua u tawl teitei maw to ci kei bang vei khat ciang kei lam pan zong ka sanggamte hang a zong ka heh liang hun om lo lawm uh cih ka cih hun om. Ei, mission nasepna hi ei, Pasian in hi ing mah a hong ngelsak hi tawh ei cing hong ci zel in hih zah a lungnem, hih zah a lungduai pasal hong piak pen Pasian hi. Pasian tungah lungdam in tua tan hong kem hong khoi to nupi pasal hong suahtohsak ka naute mahmah zong ko tate bek zong hi lo ka sanggamte zong ko mahmah zong a pa hangin ah mi cingtak mipi hong suah pah uh hi. Ka it mah ka ngaih mah hang ei ki-it ei kingaih tawh piang sei nawn lo man amah ding mun semte ah Kha Siangtho in mun hong la a Topa tawh ka kinai sasemna ka tate in in nu hoih ka hih sasemna ka beh ka fung in in itna khualna ngaihnate nei a Topa a zahtak numei ka hih sasemna thu nong ngetsak ung lung ngeu ngau ing kong soi dan ing zong sei tuan ung a pa nong soi dan teng zong a kicing mah hi. A yang ka u angin zong kididing nawn tuan ung ahih manin ah itna ngaihna tawh tawl ngei ngim i ngei ci lo a sun khua hun bei tawl ngeu ngau pi mah a hong pai leh hong pai sem peuh tungah lungdam mahmah ing thu nong ngetsak ung mah hong ci ciat ing cih thu hong pulak ing ei lungdam ei. Buak siampa in ah nangma min phatna tawh ka khang lo ding ka dahna teng Pasian phatna nei ding. Tua bang dahna hang nang tawh kinai zo nang cih la buak bangin ah i tut lamin ah 303 sa in ah tua kizawh ciang Reverend Thang in ah inntek a ding thungetna neihsak ni maw. Nang tawh nai zo nuam ka Pasian aw. Nang tawh nai zo nuam ing ka Pasian aw. Singlam te tuak ka leng hong dong lo aw. Topa Pasian, hih leitungah piang thute khempeuh Topa Pasian aw, nangma telkhak lo le nangma theihkhak lo a piang thu khat beek om lo a, Pa Pasian, a piakna khempeuh Topa Pasian, nangman Topa hun na sak ciang le Topa, nangma lemsak hun tak ciangah a piang thute Topa Pasian, kote in ah Topa khat veivei tak ciangin ah mihing ka hih manin ah Topa Pasian khat veivei telsiam loin ah ka om thei kha uh a Topa Pasian. Pa Pasian aw, tuni a thupiangte hangin ah zong Topa Pasian, kote in ah ken ka ngaih mahmah uh Topa, ka siapa uh Topa, Sia Kap Tawng leitung a nuntakna khualzinna Topa kum 71 bang Topa nang na tonpih khit takteh, Pa Pasian, hunsa le Topa Pasian, ama nasepnate a pilcingsa na hih manin, ama nuntakna a kha teng laksak in ah Topa Pasian, nangma kiang zot laitakin, leitungah Topa Pasian, hih banga kikhenna Topa Pasian, mihingte in ah ka tuah uh tak ciangin, khat veivei kote in telsiam loin ah Topa omin ka nuntaknate sungah haksa ka cih uh thute Topa, hih kong biang bang kong tun laitakin Topa Pasian, nangmah kong sam uh hi. Hehnem siampa Topa Pasian aw, nangman Topa tuni in ah Topa, hih siapa hong nusiatnate hangin, dah le kap lungleng khuangai Topa Pasian, a thum a tau mite ading tuni in ah khatvei nangma kiang thu kong ngen uh hi. Pa Pasian, hehnem siampa Jesu, nangmah hong pai inla, dah le kap lungleng khuangai mite kiangah nangma hehnepna kicing tungsak ta in. Leitung ahih manin, leitung ka pa uh ahih manin ah, Pa Pasian, khat veivei tak ciangin bangci nuntak ding a, bangci kalsuan ding, hong makaih ding le hong vaihawm ding kuamah om nawn lo ding hi ci-in ah Topa Pasian, leitung lungsim tawh Topa hong suah takteh lunglen khuangaihna le dahna kahna tampi tak om ding, Topa khitui luanna tampi tak om thei ahih manin, hihte sungah Topa Pasian, meigongte Pasian le tagahte Pasian ka hi, tagahte Pa ka hi a ci Topa Pasian, nangmah hong kisik inla Topa Pasian, hih dahna kahnate sungah Pa Pasian, nangman hong telsiamsak in ah Topa, ni khat ni tak ciangin ah amah tawh van Jerusalem ah kote mangkhawm ding ci-in ah Topa tha la kim thei dingin ah Topa Pasian, dah le kap lungleng khuangai mite tungah Topa Pasian, hehnem siampa Topa Pasian in nong hehnepsak nading na hehpihna kong pan uh hi. Siapa le sianu tungtawnin ah Topa Pasian aw, nangma thuphate sangin ah Pa Pasian, hih tan Topa Pasian, kum 70 val Topa Pasian nuntakna, leitung nuntakna na zatsak khit takteh, Pa Pasian, nangman suan le pakte zong nong pia, suan le pakte mahmah zong thupha nong piaksak a, tuni ciangciangin ah Topa Pasian, amaute masuan Topa Pasian, nangma kammal sinna ahi zongin, nangma gam le lei a dingin mapangin a om Topa Pasian, tanu tapate mah amah ading zong thu kong ngen uh hi. Pa Pasian, amaute omna munmun ah nangman na kem na cing inla, Pa Pasian, nangma tonpihnate hangin, Pa, hong nusiatnate hangin ah Topa Pasian, lunglen khuangaihnate hi lo zaw in, nangma itna sungah zung thuk kha in ah Topa Pasian, nuntakna thak le thahatna thak va pian theih nadingin Topa Pasian in na piaksa tanu tapate tungah Topa, nangma hopihna awkhumte na zasak ta in. Pa Pasian, leitung pa nong nusiat hangin vantung pa in Topa Pasian na ompih inla, a lunglen a khuangaih tak ciangin ah Topa, nangman na ompih ta in. Pa Pasian, sianu mahmah zong Topa Pasian, nangmah ompih ding Topa Pasian kong lunggulh uh hi. Amah bek om ding ahih manin Topa Pasian, sunin Topa, zanin na ompih inla, Pa Pasian, hih thupiangte hangin ah Topa Pasian aw, Pa Pasian, sik le luatnate zong om het lo dingin ah Topa Pasian, nangman thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, laphuakpa in ah ka dah ka kahnate khempeuh lamna tawh heisak hi ci-in a genna mah bangin, tuni a dahna kahnate khempeuh, lunglen khuangaihnate khempeuh nopsakna lungdamna tawh hong kheksak ding na hehpihna kong ngen uh hi. Hehnem siampa Topa Jesu aw, tua kipanin Pa Pasian, nangmah nong pai kik a, nangmah tawh maitak kimuh khawm ni dong matengin ah Topa Pasian, inntek bangkua adingin nangmah pa dinmun ah hong dingin, Pa Pasian, pasal dinmun ah hong dingin, u le nau adingin ah Topa Pasian, nangmah hong dingin ah Topa Pasian, pawlpi le Khazih adingin nangmah hong dingin ah Topa Pasian, nangmah ompihnate ka muhna nangmah nong hisak ta in. Pa Pasian, tuni-in ah Topa Pasian, kote in bangmah piak theih nei kei ung Topa Pasian. Inntek bangkua a dah a kap mite ading kote hehnep theihna Topa a kicing nei lo ka hih manun, vantung Topa Pasian in nangmah amaute hehna lunglen khuangaihnate khempeuh hehnemin, amaute tawh Topa Pasian nangmah hong omkhawm a, a beisa sangin mailamah Topa sepna bawlna nangma gam le lei adingin nasem mapatnate khempeuh muibun zawh in, a zangzaw Topa tai tampi a tai zozo dingin ah amaute nuntakna Topa Pasian, Israel-te a makaih Topa Pasian, amaute nuntakna makaih in thupha hong piaksak ngiat ta in. Nangma van daituite amaute tungah luang henla, Pasian, cih theih nopsakna, daupaina le matut zawhna, gualzawhna thuphate Topa amau kong biak bangkuah nungtunsak nang na hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian, nangman Topa Pasian, tuni-in ah Topa Pasian, tuni-in dahna le kahnate sungah Pa Pasian aw, na sisan tawh na leisa pawlpi mite in ah Topa, hih dahna le kahnate sungah Topa, Pa Pasian aw, kote in ka hih theih bangun nangma min tawh hehnepna Topa Pasian, ka zatnate khempeuh uh ah zong Topa Pasian, nangman hong kithuahpih inla Topa Pasian, tuni-in ah Topa na kammal tawh hanthotna pia ding siapa kam le mukte zangin, tuni-in ah dahkap mite adingin ah Topa Pasian, hehnepna kicing kammalte hong genkhiat theih nadingin a lungsim a ngaihsutnate nangman hong zatsak ngiat ta in. Pa Pasian, tuni-in ah Topa Pasian, kong hih kong biak bangkuah dia ka hih theih bangin Topa nangma kiangah om thuphate kong etsaknate khempeuh, Pa Pasian, nangman a namtui a sanuai biakpiakna le thungetna kammalte nong suahsak ding utin, sihna pan hong tankhiat Nazareth khuami Jesu a min phatin hih thu tengte in kong ngen uh, a nungta kong biak uh Topa Pasian. Amen. Ding Topa kammal thu thang pia ding Paul Thu Kem siapa, Sia Pau. Tu panin ah mari tantan hun a thei pah ni. Topa hong gelsakna hang tawh mihingte gel bang hi loin, maw tawh tu sun a i zaksa om bangin ah, ei gel dan lianin pai hi leng zani nitak lam nai 4 tu bang hun pawl a i santak mun ah hun a bawl ding hi ve. A hiang hiang kisot toto in tua ciang ci ni maw, i theihsa tek. Tua hi in hiah bang musak hiam cih leh i santak mun ah zong mihingte gel bang hi loin Topa in ama gel bang a hong tonpih cih pen i phawk ding thupi. In, tua ciang Topa kammal pulakna le kihanthotna ah zong Lai Siangtho tawh a kipelh ciamciam kihanthotna khawng zong om cih pen i phawk ding thupi maw. In, tun dena bang inntek nung thu pulakna ka kah ciang zong Pasian zia tawh kituak lo ci hi a, tua a uang lua ka kah khak ding Topa hong maisak in ka ci a cih dan maw tawh kiphawk e a man. In, tua pen a thupi mahmah hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho sungah bang om hiam cih leh Mosi sih lai bang ni 30 bang kap ngekngek uh in, tua ciang tua tawh kisai a kahna veng hi ziau le lai ve. In, ciang Abraham zong a zi a sih lai dah hi ci. Abraham dah in kap in, tua khit ciangin a kivui nading vaihawm hi ci ahi ve. In, hih in bang ngensak hiam cih leh i dah i kahna tungtawnin innkuan vai nungta lai ahih manin i ci le sa taksa a ding nangawn vaihawm man lo a, vaihawm kha lo a, dah le kap a a uang lua i om khak ding pen Topa in deih lo hi cih khat maw tawh. In, hiah Sia Timothy sang neipa Sia Kap santak mun ah, hiah EBC biakinn ah buaipih a hong pai kum khat. Hi Sengmai Kela nu tengah pai thei uh a, hai, ken hai huan ci ziau a, hai omna huang lianpi khat ah inn sap a om lai. A pawlpite uh si, si in ah bang om hiam cih leh tua Sia Kap pen hun zang a kizang lian mah, Tahan EBC pawlpi hi in hiate. A tanu i sangkahna bawra teng pai in a langsa e maw. Langsa in bang sa hiam cih leh tua thawn kham la, zuang hong tho dih in pa aw. Ciang a sermon pa Sia Kap hong din lian ciang, dena lak kisatte khawng Lai Siangtho upna tawh kituak lo hi. Na pa hong tho leh no bang cih ding. Tua pen Lai Siangtho upna tawh kituak lo ci. Tua tawh thu hong pan e. In ka lungsim a ngaihsunsun. Ahi mah ve mawte. Thu ahi zong, la ahi zong, ama, a man om, a man lo om cih khat maw, dena ka cih bang a gei ah i kitaipih om hi cih pen i phawk ding thupi. Dahna kahna i cih zong a tua i phawk ding thupi. Pawlkhat in ah hih misi sih ciang a, vantung gam a pawi kikham ci, vantung gam a pawi khamna om lo. Gup ngah mi kitel thak a om ciang vantung gam a pawi khamna bek om cih pen maw Lai Siangtho hong hilh dan. I sih ciang a misisate tawh ei hong phawk lo. Topa Jesu in a gen, Abraham anga om pa Lazarus le sumhaupa i nuntakna a genthei hell khuk tungten bel leitung nuam zaw i cia tua phawk ahi ve. Amau a pai khinsaten bel phawk lo cih pen i Lai Siangtho hong hilh dan tua i theih ding thupi. In, tua ahih mana hih leitungah bangbang i sem zongin a tawpna bang hiam cih leh vantung gamah i thaman ding na hi maw. Tua ahih manin ah Paul in ah Galati khua mite kiangah bang lai na at hiam cih leh, Galati a lian 6 a neu 9-na ah, tua ahih manin na hoih sep ding cimtak kei ni. Lungkia loin i sep nak leh a hun ciangin thaman i ngah ding hi ci. Lungkia loin i sep nak leh a hun ciangin thaman i ngah ding hi ci. Topa in minthanna, pahtawina tang tawntung ta hen. Amen. Dena i gensa om mah bangin na a neng cikcik, Lai Siangtho umna tawh kipelh diamdiam ahi mah tawh kibang pawlkhat om thei, tua pen ei thu um mite in kei bang kei muhna ah, kei Lai Siangtho khawng en en le hang, Topa Jesu hun lai ahi zongin ah, Lai Siangtho lui ahi zongin sih cianga kapte kap nawn kei un cih pen kikhamna tam khol lo zaw e. Kap in a hun cin cianga amau khawl. Kei bang ta leuleu tua ka cih zongzong a hun liana kap thei lo e maw? A nung ciang kigim cih tak kigim e. Tin inntek nu bang ken tua dan ka muh ciang pakta mahmah. Kah cih tak kap in tu lamah tua kici a tawldam ding hi ziau e maw? Tua pen Lai Siangtho hong hilhna dan na hi gige hi. Tua hi cianga kei bang bel tua dan hi thei lo, tua ka cih dan a hun lai-a kipip kipip in mi om lo ciang ei bekin thuak cih taka thuak e maw? Tua pen gim cih taka kigim. Lai Siangtho in tua dan zong hilhna na hi lo. Kei paizia bang zong bel tua bang dahna lamah Lai Siangtho hong hilhna pangah a taitai khat hi leng kilawm maw taw cih dan. In tua hi in bangbang hi leh i sep i bawlna ah vanah thaman ding a hun cin ciangin lungkia lo a i sep nak leh na hoih sep ding cintak lo a i om ding pen Galati khuapite kiangah Paul in a gen bang tuni nang le kei hong hilh ding cih pen a masa pen ah i phawk ding thupi in. Dena i cih bang a gei ang kitaipihpih khat bang hong hiam cih la i sak ciang zong, thu i gen ciang zong, dena inntek nu cih bangin, aw Topa, Lai Siangtho pan ka pial kha hiam cih pen i kisit hamtang ding tua pen a thupi mawk ahi ve. Sawtlam tua TS Kaite hi tengah hong um lai, ka pa tawh kingai bilbel uh inteh, hong hawh pahpah in Lai Siangtho kikumkum uh e. Ken khat ve, Sia Khai nang la tua zahta phuakin a bang dia luanpi tawh pai bang ka thumna ci ngei ngaina le tua bang lakam om ngei maw ka cih leh, kici kha mawk mai ve, ci ziau lel hem maw? Kici kha mawk mai ve ci. Cianga khat ve ua Bethel te misi vui khat, ka tanau tawh misi khat om ina. Tua khat ina, tua le a sudaw cing a ci. Tua za lamah biakinn ah hong pai Jomas te, Jomas te tawh hong pai khawm khat, tua nupi, tua pi daw tanu. Hong pai ina, tua buan lei a ci hong sa o ci hong cial ci. Do lasate kidawm bo, a la thu ngaihsun deuh ua. Tun misi kivui nai lo, buan lei tawh kituak nai lo. Tu zawh kal khat, kha khat khawng cianga tua tawh kituak pan. A thu na ngaihsut ding uh ei ve ka ci. Hi mah bo mete sadan ing ei ci maw. In cih ciang, Pasian thu i gen ahi zongin, i kap ahi zongin, i lungdam ahi zongin, la i sa ahi zongin, tua pen Lai Siangtho hong hilh tawh kituak hiam, ka kim, ka paam khon tawh kituak hiam cih pen i ngaihsut ding tua thupi ahi ve. In, cihnopna bang hiam cih leh, i lungdam ciang zong ei bek a lungdam dana kituak. Tanu bekbek nei in, tapa khat piang lian ahih cianga, amah bek tapa nei dana kituak in lungdam cih, taka lungdam cih khawng hiam maw. Tua dan i lungdam ciang lungdam dan siam thu leh, i dah ciang zong tua mah. Ei bek a lungdam hi lo, ei bek a dah hi lo. I lungdam laitakin ei mai-ah mi tampi tak na lungdam khin, ei lungdam dan mah in. I dah laitakin zong ei mai-ah mi tampi tak tua i dah dan mah na dah khin cih pen i phawk ding thupi. In bangbang hi leh, tuni chairman Lai Siangtho simna ah, Late 116, 15na, thu um mite, mi siangthote sihna pen manpha hi ci. Ai ang mun khat ah dah hi ci. Pasian dah, mun khat ah na sa. Manpha cih lampang ah gen nuam hangin. Sihna i cih pen ci. Gen ding tampi tak om in ah tua lakah bang gen ding hiam cih leh nam nih a tomcikin gen ni in. Sihna i cih pen i kha Pasian kiangah a ciahna hi a. A nihna ah i leitung pumpi maw taw tuni hun zang siapan zong gen, i leibel, i lei pumpi kitapna hi cih hite nih tomcikin ah gen nuam hi a. In tua Late Lai Siangtho sungah manpha ci. Sia Go Khen in bang ci gen hiam cih leh, a man tomcik a gen in zong ahi ding tawh kibang sim zenzen in, ahi kei phial zong a dah cin na sa ci mawk ahih cianga, a manphate i mansak ciang kidah in na kisa mai lel lo maw, a bekin a kibang hi a ci siausia in a, tua kammal teng thum maw. In a tua a mai theory te a tuang ci ni in bang om hiam cih leh, Thuhilhna Lai Siangtho 22:6 le 7na sungah, i tuikhaina khau kitat dingin, i tuikhaina bel ke dingin, i tuikhaina beel kitam dingin ah hong bawlpa Pasian kiang i kha ciah ding ci tua na gen hi. Tuni hun zang siapan zong maw tawh tua hong gen to, tua hong sim kha. Tua ahih manin leitungah hih sihna i cih pen ei i dah i kah ngahngah khang pen amah Pasian hong bawl kha hong piapa kiangah amah a ciah hi mawkin zin khat nei in a ciah ciangah kah ngahngah cih zong a om thei hi tuan lo e maw. A ngai i ngaih leh kingai hi lenin ka zinpa ciah in ah ka lungleng lua i baw ciah nisima kapkap ci om thei lo. I kingaih mahmah leh a ciah khiat laitaka i gal muh ciang dong kikap thei sam maw tawh i mel theih tanau zin hong tung leh a tua ciang Topan telsiamsak ta hen. Tua ahih manin sihna i cih pen a kha a ciah amah a ciah hi lelin ei kiang pan a paikhia hi. I kah leh zong i kah nang ciangtan om hi cih maw tawh. Ciang i kah deihtaka kap ding hi lo. Kah zawhna tha Pasian khan hong dot ding tua thupi hi guai. Kei san sia maw. In kap zo lo zen a pumpi taksan thuak zo lo a sibup gaigai a cih khawng huih piak kul a cih khawng pen Pasian zia tawh kituak nawn lo. I kah nop leng Topa aw kah zawhna tha hong guan in i cih mai ding thupi hi. Tua pen Topan telsiamsak ta hen. Ei Israel mite bangin ni 30 thum khawng kah sawm leng kuan hong tha zo ding hi a maw tawh. Ei nai khat i kah zong thuak lah ta hi zang. Tua ahih manin i kah nop leh zong i kah zawhna tha Topa kiang ngen ni. Bang hang hiam cih leh amau a ciah hi lelin hong phawk kha nawn peuhmah lo. Abraham anga a tu Lazarus in a innkuanpihte phawk lo hi lel. In hih amau a ciah uh hang khat bang om hiam cih leh hih a ciahte in ah hong phawk nawn lo. Ahi hang amau pen a leitung nuntakna a a pulak a gen thute innkuan sung le i mimal lungsim sungah si lo hi cih khat pen maw tawh tua gen nuam hi a. In i nu ahi zong i pa ahi zong i sanggam i u i nau khat hong paisan ciangin ama hong vaikhak thu ama gen ngei thu khat pen i lungsim ah si lo. Amau ei a panin amau a si ahi hang a thu pen si lo hi. Tua ahih manin tun tuate pen kiphawk pahpah lo in a hun cianga kiphawk toto ahi ve. Tuni phawk loh tampi om dingin ahi zong tu zawh kal khat kha khat kum khat kum nih kum nga kum 10 ciang aw tua lai-a ka pan tua ci mah ve. Aw tua lai-a ka pa tua ci mah ve, tua bang hilh mah ve. Tua pen a thu si lo hi. Amah Pasian kiangah ciah in ahi zongin ah ama nuntak lai-a ama hong nuntakpihna hong gen thute pen si lo hi cih pen maw tawh tua a gen nuam hi hang. Tua ahih manin mi siangthote sihna in a manpha ahihna en zong i zat khoppih theih nangin ah amau nuntak lai-a a gen thute pen si lo hi cih pen i phawk ding thupi. In a nihna ah amau pen bang hiam cih leh a lei beel kitam, i lei pumpi kitam cih maw. Lai Siangtho kammal pen nih nih thum thum bang a gen nopna om in kha le taksa a gen nop ziau om in taksa bek a genna om in kha a genna om in ah Gideon-te i galdona lam thum a kikhen in 300 hi in, tua santak mun i gen nop lian tak gen ni in ah bang hiam cih leh pengkul mut in meilah vak in ah leibel sukham. Tua ciang a galte uh tai in amau nung a delh. Hia bang om hiam cih leh pengkul mut a leibel a sukkhap uh ciang a galte uh tai a amau a nungah lamah a delh hi lel ahi. Tuni in ah i leibel kitapna pen gualzawhna hi lo hiam? Tuni in ah ei leitung pumpi sihna pen ei a dingin a si, a site a dingin ah gualzawhna lampi ni khat a patna uh hi. Topan telsiamsak ta hen. Tua pen Gideon le a lawm a galkapte gualzawhna lakna in en nunglam pengkul kimut ding bekbek gengen in amau gualzawhna a lak ni dia pengkul kimut in a leibel kitam in amau a pai hi lel maw? Ahi na in a zate bek a pai hi. Pengkul kimut tun nunglam a a kigengen pen leitung bup in zak ding a kigen hi in leitung bup zak ding kimut nai lo. Siakap zak ding a kimut in amah tua pengkul a kimut ciang a leibel kitam in a pai hi lel. Maw tawh, tua ciang a nunglam a kigengen pen leitung bup mi khempeuh zak ding a pengkul kimut ding a tua tawh kibuaina hi. Tua ahih manin tua i gen nop ah bang hiam cih leh sihna i cih pen i nuntakna sungah mi a dam laite tawh kikal ah a si ahi hang a nu, amau i thu pen ei innkuan sungah nungta veve hi. Ciang khat leuleu ah bang om hiam cih leh hell khuk sung tungte in ah leitung nop zaw ciang hong phawk. Tua Topa Jesu genna kitel maw tawh ka innkuanpihte ah ka sanggamte kiangah cih a va sawl daidai tua bel hi thei nawn. A piang thei lo ding thu ah, a piang thei nawn lo ding thu ah Amau kisik in hell khuk sung pan kisikna in tua in bangmah phattuamna om lo. In a tomcik in ah bang hiam cih leh i thu nunung ding in ah inntekpa Sia Kap in a sep a bawlna ah i Lai Siangtho simna om mah bang na hoih sep ding cimtak lo. Mi khat peuh veng le paam peuh ahi zong u le nau peuh kei bang ka tel hi kei in tua nong gengen uh cia ka theih tawm thu hi in amah tawh kisai pen. Tua hi cianga bangbang hi leh ama nasepna pen bang mission nasepna, Pasian gam a ding, lungdamna thu tangkona a ding, gam mial a ding, Topa a ding mi ka ngah zawh liai leh cih tua nasep hi ama nasep. Tua ahih manin hih nasep sanga a hoih zaw le kivaikhakna lian zaw om lo a, kua kua in hoih kei ci ta le zong a hoihna mu ahih manin hih na hoih sep pen ka puk le zong puk lawh cih zah ciang na kalsuan to teitei hi ciang a tung hi maw? Topa in minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Tua bang nasep hoih sem toto in a hun cin ciang a gah muh ding bang tu sun a i zak le tua i mit a i muhte maw tawh in tanu tapa teng a vekpi a Topa kammal Lai Siangtho sin a, a tua lamah a kua sawl lai hi lo. Amau thu a kei Lai Siangtho sang kah nuam ing cia kithawi teng tung uh in amau te kah a nu a pan hoih nang Lai Siangtho sang tua va kah uh cia a sawl zong om a um lo kei ve. Amau le amau a hi maw? Tua pen hih leitung mitmuhna mahmah zong cimtak lo a na hoih a sep tantan pen Pasian in phungvuh hi cih pen a mong, tua pen a mong cik khat hi lai. Topa in musak hi cih pen tuni a pulak nuam hi hang. Tua ahih manin den a i cih mah bang hih sihna in ah a manpha ahihna, a mi siangthote sihna in Topa muhna manpha hi, Topa mah manpha hi cih pen bang hiam cih leh den a i cih Topa a ding ahi zongin ah, innkuan a ding ahi zong, mimal zi le ta a ding ahi zong, vaihawmnate si lo in ah, hun sawtpi tak nungta toto ding a, innkuan a dingin pa i nasepna khem a, na hoih a sepna nungte pen suan le khakte in ah a khang a khang a, a zuih toto nang hi cih pen tuni in a pulak nuam hi hang. In a nunungah bang om hiam cih leh hih nasepna pen a bei loh zia. Lai Siangtho sungah bang om hiam cih leh a bia sungah Abel te ahi zongin ah, Enok te, Abraham te, Noah te in a sepnate pen tuate in a tu dong a thu hong gengen lai hi. Tua ahih manin inntek ah siapa i nasepna na hoih sem ahih manin tua in innkuan sung bek lo, mun dangah a suan a khakte tungtawn mah in ah midang ah leitung bei mateng hih thu pen kitat lo ding a gen toto, gen toto ding hi cih pen tuni in a pulak nuam hi hang. Tua pen koi pan pai hiam cih leh na hoih sepna pan hi. Tua ahih manin hih na hoih sem pa i sihna pen Topa muhna siangtho in manpha a, amah a manphatna pen bang hiam cih leh amah om loh hangin ama thu, ama sepna maban kizom kigen toto hi cih pen tuni in tomcikin a pulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah sihna i cih pen i guallawhna lampi thak totna, leibel kitatna, i kha ciahna hi. Tua thute mah inntek bangkua le mimal nuntakna, inn le gam ah Topa ding tuate mah in ah na sem toto lai ding hi cih pen hun tomno cik sungin a kipulak hi hang. Topa in minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Topa kammal tawh thangpiaknate nakpi takin dam hang. Na hoih septe le a kisem nate khempeuh i et tak ciangin ah manpha in ah inntekpa nuntakna le inntekte innkuan tate nuntakna sungah a masuan uh Topa kammal ahihnate phawk kawm in ah nakpi tak i lungdamna thu pulak nuam hang. Tuni pawlpite in inntekte tutpih ding, biakpiakna neih khawmpih ding cih a kingelna tungtawn in ah pawlpi upate, siate le u le naute, inntek bangkuate hih zah bang mimal nong pai man un ah pawlpi aitangin lungdam hong ko ing cih zong hong pulak nuam ing. Laphuak siampa in ah sianthona hun zangin hong pina zui in, a mai-ah tai kei in bang a ci zongin, na nuam na dah zongin Topa mah zui in, Jesu en tawntung in, ama thu muang in ci. A tang lina sungah bang ci hiam cih leh, sianthona hun zangin lunghi dide in, ngaihsut a namkimin amah uksak in, Kha Siangtho tua bangin kikaisak lecin vantung nasem ding siam ding sawt lo in. Tua ka cihteh bang ngaihsun ka hiam cih leh hih la ka et takteh inntek bangkua a masuan uh Topa kammal ahih manin ah Topa en tawntung leh siam ding sawt lo in Topa na a sepna sungah a sawt lo in ah Topa in lam hong lak in ah siamna zong hong pia ding cih ka lungsim mit kan ka mu a. I tut lam in ah la 301, sianthona ngun zangin cih la i sa ding a, tua i sak khit zawh ciangin ah, hun zawh lungdam kohna Upa Cin Khan Pau thungetna neisak ding a, tulai khangthakte in thei kei in cin, kote hong thumna cih mate nidang a Tedim labu 75 om in tun tua thakte sawn om nawn lo. Ei nupi papite in thei mahmah ite, kote hong thumna tawh le amen tawh hunte mansak in e cih tua bang in ei. Siangthona ngun zangin thungen sak in, Ama sungah om in, a tun kibang in, Pasian tate pawlin a nangte uh in, na khanna i ciangin dong ngial ngei kei in. Sianthona ngun zangin mi a kin zongin, Jesu bek tawh om in, hun tampi zangin, Ama na sut zangin, ette tawntung in, Ama lim langsak in, nang tanna panin. Sianthona ngun zangin hong pina zui in, A mai-ah tai kei in, bang a ci zongin, na nuamna dah zongin, Topa mah zui in. Jesu en tawntung in, Amah thu muang in. Sianthona ngun zangin lunghih in, ngaihsutna namkim in, Amah uksak in. Kha Siangtho tua bangin kipaisak lecin, vantung nasem dingin siam ding sawn lo hi. Na Topa, innsang mangkua sungah ka tuak uh thute sihna hanga Topa, hih bang hunte hangin ah, Pa Pasian, tuni in a dam lai na tate in mihing lam pan kipiak thei nei lo, Topa nangma min tawh hehnemna hunte bawlin Topa, tung ciang hong tonpih Pa Pasian, na tungah lungdam thu puak ing le, na tung a beisa, pei khat ni zani pan kipan zong hun sia hun nawngkai kawmkal ah, Topa Pasian, hun le vaite sem peuh ah nawngkaina, haksatna, buainate om loin a lamdang gualzawhna tawh Topa, tung ciang hong tonpih na hih manin Topa, na tung lungdam thu puak ung. Tuni in ka siapa uh hong nutsiatna hangah pawlpi in itna le hehnemna hun ka bawlnate hong Topa, ka zak uh kammalte hong bangin Topa Pasian, nangma min hangin ah, Topa Pasian, Kha Siangtho in hehnem ciampa in, inntek ah a dah a kap, mun tuatuam ah tate, sanggamte hi zongin a om thei lo tate tung dongah Topa Kha Siangtho in hehnemna thupha hong tungsak in ta in. Ka siapa uh Topa, nangma na, ka siapa nangma na semin, Topa, Ngammialte nawkin Topa na min hong thangsakin, a sep a bawlna tungtawnin tuni-in inntek bangkua ka zak uh kammal mangin, e Topa Pasian, inntek ah na piaksa tanote in Topa Pasian, Pa i lamlahna, Topa nang lam, nangma lamlahnate ngah in sang tuni dongin ah Topa nangma hong liansakin, nangma thu thei nuamin, nangma ngam le na se, a zai nangin na sem nuamin Topa na susuk Lai Siangthote sinin omna mun tek uah Topa nangma ngam le na sem ahih manin, Pa Pasian, Pa i sepsa bawlsa, e makaihsa teng mah Topa Pasian, tate tungah Topa Pasian, a tamzaw Topa Pasian, sepzawhna i mangthang tampi, kha mangthang tampite in ah na hoih na lian, gupkhiatna, aw, a ngahsak, a mi mangthang tampite a man kizaw suah theih nangun, nangma thu sin, nangma na sem hang kithawi tate innkuante sungah lamdang na hehpihna, na hoihnate tawh tuamsak tawntung ta in. Tuni-in pawlpi in nangma min tawh hehnepna hun biakpiaknate sungah haksatna buainate om lo a, a lamdang nangma hoihna tawh tuam hong gualzawhna hong pia Pa Pasian, na tungah lungdam thu puakin na hehpihna phat ung. Tuni pan kipan om lai hunte sungah a nei ung zing a hawm ung ngelnate sungah Topa Kha Siangtho in hong ngelpih in, hong sepih in, a lamdang na hoihna mu in phatin lungdam ung ko. Na tate innkuan hong hisak ta in. Hunte nong zawhpih, nong zawhpih sate sempo lungdam ko in, hong pai lai hunte sempo Jesu na khut sungah ap in, Jesu Khrih ka tung sung hehpihna kong ngen Pa Pasian. Amen. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong piak lungdamna. Ciang.